Кин кураттар үддік үйраңын қаларын 12-кес олимпиадата сұн тарғы ұтылынна. Манна бес ұлыс 200 керінге өрін әтші тәкітінна. Мария Кабельянова көпсір. Алексей Павлов Сунтардағы политехническая лицей өрнәчіде осконы бітірдіңіне информатик болар бағалақ. Кейін көріттір үрді көректерге олимпиадыда Сунтарға тәрілін. Бұры саната олыққы керергер ағаяқ қарды қалла. Мен болағына математика, онын информатика өттінен тұттарсы бұтым. Опсы отут онын ағуан балға келдерді бітім. Онын ола мен Сибгутиға тұттарсы бұтым. Сибирский государственный университет информационных технологий и сети дейін. Мен әркемен дуан болдым. Олата дәрсі нәра егемкені дәрсі көрілді. Ачытатым түеттен күрауылы ұқты. 12-кес республикатағы кейін көріттір үрді көректірін қағаларын олимпиадата Сонтар, Нүрба, Үйәе Бүлі, Бүлі, Ленскай ұлыстырын күттілақ сүз 12 өрін әтшіне қабан үләті. Бұйылғы Сонтарғы болар олимпиада ұратыда ден итоктарын сразу білдері біт оны тағары біт. Приоритетный направление дер болаққа ордық оғылар технической үрді көректіңге баралылар. Специальные талалар онна педобразованиен. Уруку кемнерге олимпиада үксін тыға хайсуатын, онна промышленнағы хабар боллағына, бұйыл ұйры кәне әбет. Өрегари, информатика, медицинска өрегтір әбілді біттер. Онтан біддестері Красноярской корот Сибирской федеральной университета. В этом году Сибирский федеральный университет готов выделить 7 целевых мест для подготовки специалистов по направлению горное дело. Осколыны бітірі оғылар бұй үскен ұстата арас предметтері тұттарын бариде ауқолын олар. Онтон бидерстері Нүрбаттан Михаил Афанасиев математика самай үрдік тоғуан балылын өреққа керер жестенне. Мен Санкт-Петербург бұныш бұрыевич атынан телекоммуникация университет тұттарса жауын. Республикада олимпиада көметінен осколыны бітірәтчілер кейін қораттарға өрінер қықтан мұттара ұлаған өру. Аны бір кәлемек зәміндергер қытатықтырынады. Мария Кабельянова, Сергеев, Сахателементе, Сунтар.